Bapa ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami sesekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Mari sibuka momonta. Pertama lebe informasin kami kerna live streaming, la ibahan secara langsung gundari, perbalik gangguan internet, maka kari i-upload ku medsosta. Kerna kegiatan gerejanta, i bas Minggu tanggal 26 Desember 2021, bagi si nina i bas laporen momo, jenari kebaktin nutup tahun i gerejanta, Jumat tanggal 31 Desember 2021. Bage pe kebaktin tahun baru i gerejanta enggo ilaksanaken, bagi si nina i bas momonta. Jenari seh kita ku berita-berita si pemena, momo pemena. Pasu-pasu tumbuk perjabun turang seninanta, Gembira Surbakti PJJ 4, Runggun Helvetia, emkaken bas keluarga Nande Emia Sebayang, ras Tri Anta Asma Hera beru Sukatendel SPD, anggota Runggun Namo Cengke, si nilakoken i bas pemas-masun, wari Jumat tanggal 14 Januari 2022, ibenaken pukul 14 ciger asa dung, ingan pulung i Gereja Perpulungen Namo Cengke. Si latih, wari Jumat tanggal 14 Januari 2022, ibenaken pukul 20 seh asa dung, inganta pulung i Los Lau Simpan. Kerja adatna, wari Sabtu tanggal 15 Januari 2022, ibenaken pukul 8 seh asa dung, ingan pulung i Los Lau Simpan. Si peduaken, momo pemena. Pekan Penatalayanen GBKP. Sesuai almanak GBKP, e maka mulai Minggu 16 seh 22 Januari 2022, ilaksanaken Pekan Penatalayanen i tengah-tengah gerejanta. Kerna teknis pelaksanaanna, imomoken runggun minggu berikutna ku perpulungen. Ertina nteh bage normal si ban i rumah perpulungen jabu-jabu, nteh kari i gereja, enda kari imomoken. Si peteluken, total persembahen guna inventaris gereja seh tanggal 2 Januari 2022, buena 65.800.000. 65.800.000. Sikataken bujur man kerina perpulungen Helvetia. Rikut pe si luar Helvetia, si enggo muat bagin i bas ngelitken inventaris gerejanta. Tuhan si masu-masu kita kerina. Man banta serayan Tuhan, gelah sipepulung guna sisetorken ku bendahara runggun. Peempatken liturgi kebaktin keluarga, buka tutup tahun banci silaporken man serayan sektorta masing-masing, jumlah si pulung ras persembahenna. Si pelimaken, amplop persembahen guna pensiunen GBKP sitamaken ku bas kantong kolekte. Man banta si lenga dat amplop banci sipindo ku bas runggun. Kerna persepuluhen tah bulanen i bas sektor telu lit dua jabu, jumlah persepuluhen lit 200.000. Sibarenda momo, kari lit kolekte ekstra guna kas runggun warna biru. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Epipanias si pemena. Epipanias enda Dibata ncidahken diriNa man manusia, gelah manusia banci nandai Dibata alu payo. Si enda enggo ipetangkasNa arah ketubuhen Yesus Anak Dibata. Janah arah Minggu Epipania si pemena enda, Dibata tole mpetandaken diriNa arah dampar si deban man banta, gelah ras tangkasna penandainta kerna Ia. Sebab kalak si nandai Dibata, ietehna kap sura-sura Dibata. Jenari itandaina pe dirina selaku tinepa. Alu bage, ngasup kita nuduhken keleng ate Dibata i bas geluhta si tep-tep wari. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 205 ayat 1 ras 2. Kebaktin Minggu kenca Tahun Baru enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si enggo ncidahken kuasaNa arah kerina tinepa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si maba rupa Dibata ku doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, nampati kita nandai perukuren Dibata. Malem ateta erkiteken seh wari enda, Dibata mpetandaken diriNa man banta, si erbanca tuhu-tuhu sitandai Ia ras sura-sura guna si nggeluhken i bas geluh erkiniteken. Amin. Tuhan si erdolat reh alu kedibisanNa, lako jadi Raja si dem alu kuasa. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende, i bas Kitab Ende-enden 424 ayat 1 ras 2, ipandu pemusik ras song leader. Pujin man kemulian Dibata. Dibatanta enggo mpetadaken diriNa alu bage-bage dalan, gelah kuh dalan manusia nandai Dibata si Mada Kuasa. Doni inganta nggeluh ras kerina tinepa enda, e me tanda kuasa ras ulinna rancangen Dibata. ItepaNa pe kegeluhen rikut biakna si erbage-bage, rikut ras biak manusia si erbage-bage, gelah reh kuhna kiniulin i doni enda, dingen reh buena dalan manusia ngenanami kiniulin Dibata. Sipuji Tuhan alu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta 289 ayat 1 ras 2, ipandu pemusik ras organis, ras song leader. Kinata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata. Adi doni enda e me saksi kiniulin Dibata, dingen dirinta e me kehadiren rupa Dibata i bas doni enda, kuga nge pengarganta kerna kiniulin Dibata i sekelewetta ras i bas dirinta? Kuga nge pengarganta kerna kiniulin Dibata i bas dirinta ras i bas temanta manusia? Sisehken pingko-pingkonta man Dibata, alu ngendeken Kitab Ende-enden 436 ayat 1 ras 2, ipandu pemusik ras song leader. Padan Dibata man si ngakuken kinilatunggengenna. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, si erkadiola dingen nggit jera i bas dosa ras kelepakenna. Kalak si engkelengi Aku, dingen si engkelengi kerina tinepangKu, Kukelini me ia. Dingen kalak si ngakui Aku kap Tuhan, Kukawali me ia rasa lalap. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanNa, e maka rende kita arah Kitab Ende-enden 59 ayat 1 ras 2, ipandu pemusik ras song leader. Perpulungen kundul. Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Epesus 1 ayat 3 seh 14, enda ibacaken kami secara tunggal, mari sibuka buku pustakanta. Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Epesus 1 ayat 3 seh 14, bagenda nina Kata Dibata. Pemasu-masun Dibata arah Jesus Kristus. Terpujilah Dibata Bapa Tuhanta Jesus Kristus, sebab erkiteken persadanta ras Kristus, enggo ipasu-pasuna kita alu erbage-bage pemere petendin si lit i bas ingan si meganjang. Ope denga ijadiken Dibata doni enda, enggo ipilihNa kita jadi sikerajangenNa arah persadanta ras Kristus, gelah kita badia dingen la ersalah i lebe-lebeNa. Erkiteken keleng ateNa, enggo itepaNa maka arah Jesus Kristus ialoken kita jadi anak-anakNa. Enda me si ngena ate dingen sura-suraNa. Terpujilah Dibata, erkiteken kiniulinNa si mulia, si icidahkenNa man banta arah pemereNa i bas AnakNa si ikelengiNa. Sebab erkiteken Kristus enggo kita itebusi, e me dosa-dosanta enggo ialemi Dibata, seh kal belinna kiniulin Dibata. Si ikusehkenNa man banta seh ribia-iba, alu dem kepentarenNa dingen pengertinNa. Rikutken sura-suraNa, ipetangkas man banta sura-suraNa si terligen, si enggo kin itetapkenNa guna isehkenNa arah Kristus. Rencana Dibata seh isehkenNa kenca seh paksana e, e me guna persadaken kerina si nasa lit, subuk i Surga bage pe si i doni, gelah Kristus jadi kepalana. Kerina ibahan Dibata sue ras si ngena ateNa dingen rikutken si enggo itetapkenNa. Tangtangna nari kita enggo ipilih Dibata, sebab Ia ersura-sura gelah kita dat bagin i bas kai si enggo ijadiken sikerajangen Kristus, janah gelah kita kalak si pemena erpengarapen man Kristus, gelah tama pujin man kemulian Dibata. Bage pe kerna kam, asum ibegindu Berita si tuhu-tuhu, Berita Si Meriah si maba keselamaten man bandu, tek kam maka Kristus, janah itamaken Dibata cap i bas kam, tanda kam sikerajangenNa. Alu mereken Kesah Si Badia si enggo ipadankenNa, Kesah e me jadi jaminan maka sialoken me kai si enggo ipadanken Dibata man anak-anakNa. Kesah e pe jadi jaminen man banta, maka la banci lang idungi Dibata dahinNa guna nebusi kita. Kalak si enggo jadi sikerajangenNa, terpuji dingen ermulialah Dibata. Seh sibaren Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si megikenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Jahwe Dibata Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur man baNdu Tuhan i arak-arakNdu kegeluhen kami anak-anakNdu. I bas minggu si pemena tahun si mbaru enda, radu ras kami banci pulung i tengah-tengah rumah pertoton enda, erpengendes man baNdu, mindo gegeh man Tuhan, gelah kami tetap ngasup ndalani wari-wari kami bagi si ngena ate Tuhan. Pakeken kemahenNdu pe si nehken kataNdu i bas paksa enda, maka kebenaren kata Tuhan banci seh kempak kerina perpulungen. Enda me pengarapen kami, iendesken kami pertoton kami, i bas sada gelar AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan renungenta erpalasken Masmur 147 ayat 12 seh 20. Enda iogeken secara antiponal, ayat 12 kari kita si dilaki, 13 si diberu, bage kari seterusna. Masmur 147 ayat 12 seh 20. Adi enggo sidat, mari sibenaken. Pujilah Dibatandu, o Sion. Ia si njagai perbalengen daerahndu maka dame, si mereken kesenangen man bandu alu gandum si mejilena. IkimbangkenNa salju desken kapas, icecerkenNa embun desken abu. BekasNa ersuruh e maka es melengas, iembuskenNa angin e maka lau jadi maler. Perbahan si bage la ibahanNa man bangsa-bangsa si deban, bangsa-bangsa si la meteh undang-undangNa. Pujilah Tuhan. Terjeng jenda pengogen kerna Kata Dibata, janah temanta i bas minggu enda nina, Tuhan si mereken perentah man doni, Allah yang memerintah dunia. Perpulungen si kelengi Tuhan, selamat tahun baru man banta. Cuaca, bage pe dampak roti ras daging mendukung kal munduk-unduk. Tapi pengarapenta banci min kita fokus ndengkehken kebenaren Kata Tuhan si jadi gelementa i bas ndalani wari-warinta si reh enda. Pengarapenta i bas tahun si mbaru enda pe banci sidalani alu mehuli, alu penampat, alu penolong Tuhan. Tentu mbue kal rencananta, mbue kal harapen-harapenta, tapi ateta min kerina e lit i bas kuasa Tuhan. Tema renungenta, Tuhan si mereken perentah man doni, kerina i babo doni enda lit i teruh kuasa Tuhan. Allah selalu bekerja setiap saat untuk memerintah dunia. Jadi labo lit di luar dari kendali Dibata, la lit si luput i bas kuasa Tuhan, janah ateta min wari enda pe iingetken, isingetken, gelah kita tetap menaati segala perintah Tuhan. Karena perintah Allah selalu mendatangkan kebaikan bagi dunia. Adi inget-ingetndu, piga minggu si lewat nge bahan enda jadi bahanta. Mazmur 147, enda bahan khotbah malam Natal. Khotbah malam Natal, Mazmur 147 ayat 1 seh 11. Minggu enda lanjutenna, 12 seh 20. Adi sangana ndai temana ipepalemna pusuh si getem, wari enda Tuhan si merentah doni. Ertina, arah bahan enda kari, kerina kalak si ngoge pemasmur pe tetap ngasup muji Tuhan, ngandalken kuasa Tuhan, perbahanen Tuhan i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Adi rikutken tema enda, Tuhan si mereken perentah man doni, jelas enda si pertama lebe membantah atau menghantam pemahaman tah pe golongen kalak ateis. Golongen kalak ateis enda bagenda. Ikatakenna, kerina perdalanen doni enda berjalan dengan sendirinya, tanpa ada campur ntah pe lit si ngaturkenca. La lit si hubungenna si terjadi i doni enda ras Tuhan, la lit. Manusia sendiri yang menentukan hidupnya, nina. Berjalan dengan sendirinya. E kalak ateis. Negaranta Indonesia, lingkungan negaranta enda, lanai bo lit kalak terang-terangen kal ngataken ia ateis, la erkiniteken. Erkiteken kai? Lit sanksi sosial, melala eragama, ras si debanna. Tentuna, kerina nge kalak ngatakenca eragama. Si jadi persoalen, eragama tapi bagi la ragama. E si jadi bahaya. La gia lit kalak si ngakuisa maka ia ateis, la tek. Tapi si paling bahaya, beragama tapi tidak menunjukkan dia hidup dalam beragama. Erkiteken melala kal alasen beragama, mbue pemikiren bagenda. Beragama e labo hanya karena spiritualitas, bukan hubungan vertikal, tapi lit je alasen karena sosial ndai. Mela ikataken kita la beragama, lit sanksi ras si debanna. Pernah nge kita nungkun bas pusuhta, adi ikataken la lit hubungenna kesehatan ras Tuhan, engkai? Kalak si tek pe sehat. La lit hubungenna kinibayaken materi kiniliten bas kita ras Dibata. Engkai? Kalak si la tek pe mbue materi, mbue pemere lit bas ia. Kalak sehat pe bage. La terjeng kalak si tek ngenca, tapi kalak si la tek. Ntah pernah penungkunen enda turah bas ukurta? Kai dage perbedanna kita si ngandalken, si nggeluh bas kuasa Tuhan, si memerentah kegeluhenta, ras kalak si lang? Enda jadi penungkunen. Tapi adi penungkunen enda sehken man banta, yakin percaya kami, lit jabapenna bas kita kerina. Selaku kalak si tek, jabapenna jelas kai si membedaken. Kita ertuhan enda, si pertama lebe jawapenna si lit bas kita kerina. Kita si ertuhan enda labo gelah, labo gelah, labo gelah. Tapi erkiteken kita enggo leben ipasu-pasu Tuhan. Kita ngasup mengucap syukur bukan karena gelah, gelah, gelah kita ndatken, ndatken, tapi erkiteken adi sioge kari Epesus ndai luar biasa je enggo ibereken Dibata. Emaka ngasup kita mengucap syukur. Roma 12 ayat 1. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh. Ayat terakhir katakenna bas Roma 12 ayat 1. Sue ras biakndu selaku makhluk si, lupa kita. Si rukur. Sue ras biakndu selaku makhluk si rukur, endesken kulandu. Enda mbabai kita perpulungen si kelengi Tuhan. Radu ras sinin uga pemere Tuhan man banta. E maka erkiniteken enda labo erkiteken lit ombangna. Pelayanen pe labo situhuna erkiteken lit ombangna, maka dahiken ras si debanna. Ku gereja erkiteken lit ombak, tapi erkiteken si gargari kari arah Epesus ndai kai si enggo ibereken Dibata. Adi bage bedana kita, bedana kita ras kalak si la tek. Matius 13 ayat 24. I je isingetken kerna gandum ras lalang, page ras sesa. Page ras sesa ndatken perlakun si seri. Si seri, adi mupuk kita, si pupuk page, sesa pe ndatken pupuk. Mompa kita, e pe idatken sesa. E maka, adi bas cerita enda Matius 13 ayat 24, nungkun si erdahin, reh nina bagenda, "Adi bage cabut kami?" Ula! Adi ruahndu kari page e, sesa e, rikut meruah page e. Nina, "Ula ruah." Seh waktuna pagi kenca rani, e maka ipepulungna page tama ku lumbung, sesa tama ku api. Perpulungen sinituhan, adi seri ndai perlakun man page ras sesa, gandum ras lalang, baik pupuk obat-obaten banci jadi teridah lebih subur, lebih mejile, lebih cerah sesa. E maka ula sitik pe ndigan pe kita cemburu ngidah kalak si teridahen mejile, subur, cerah. Erkite-kiteken aminna gia ia la tek man Dibata. Bedana lit pagi waktuna. E maka la iruah. E maka sering pemere enda ula atendu pagi mamang si la tek ah ka pe sehaten ia sai kita. Ula atendu mamang sikapen ka, banci ka motorna 10, motorta ceda-ceda. Lit waktuna ibedaken si e. E maka erpalasken ogenta pe jelas ndai katakenna. Ituriken Rasul Paulus maka kita muji ras mempermuliakan Tuhan, la fokus ku perayaken secara doni. Tapi erkiteken kita enggo leben ibereken erbage-bage pemere. Kai nina ndai bas ayat 3? Enggo ipasu-pasuna kita alu erbage-bage pemere. Ayat 4. Enggo ipilihna kita jadi sikerajangenna. Ayat 5. Arah Jesus Kristus ialokenna kita jadi anakna. Ayat 7. Erkiteken Kristus kita enggo itebusina. Ikusekenna man banta riba-riba kepentaren ras pengertin. Kita harus melihat apa yang sudah Tuhan berikan, limpahkan dalam hidup kita. I bas kita ngakui kuasa Tuhan, bukan untuk mendapatkan sesuatu, tapi karena kita telah mendapatkan. Pengertin enda kari mempengaruhi kal caranta erkiniteken. Pengertin enda, misalna si tutus ras la si tutus, si ertoto ras la si ertoto, kalak si terdauhen, si erkiniteken ras la erkiniteken. Pemahaman enda kari merubah caranta ndalani kinitekenta, caranta melayani. Erkiteken pola pikirenta, pusuhta, e lanai erkiteken, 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 tapi enggo kualoken, enggo kualoken, enggo kualoken. Janah lit pagi paksana. Lit pagi paksana e ipilah Dibata. Kalak si ngejapken erbage-bage pemere Tuhan, mentalna bukan mental dilayani, tapi mentalna melayani. Ih, kami jemaat kan dilayani, payo. Tapi mentalnya bukan mental yang dilayani, melayani. Rehna pengurus PJJ, bagenda, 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 begina, kai banci kuban pengurus PJJ? Ai mental melayani kap. Bagenda, bagenda nina pertua dia, kai banci kuban? Ntah hal-hal kecil pe, ntah lit si man buaten, ntah lit ras si debanna. Erkite-kiteken enggo sigejapken begitu banyak keselamaten, termasuk penebusen dosa, erbage-bage pemere si riba-riba nina ndai, enggo sialoken. Erpalasken Masmur 147 bahan khotbahta, siakui, Tuhan nge si merentah doni enda. Tentu berbeda sigejapken, tentu lit bedana. Aminna gia ndai sikataken seri kita ras kalak ah, seri kita ras kalak si la erkiniteken. Tapi lit bedana. Lit bedana. Engkai? Contoh. Sikataken, contoh aku ban meriah kuakap erban gambaren, tapi enda ula ku oknumna nindu. Contoh. Adi ndeher aku ras ketua runggun, misalna pertua diaken jenda 21, tapi ndeher aku ras ketua runggun, ras kami ngopi, ras si debanna, cerita kami rusur, lit kedekaten, seri nge kapndu ras pertua diaken si deban, ntah lebih dekat aku ras ketua runggun? enggo pasti lebih dekat. Aminna gia pemere ndai seri man manusia si tek la tek, si kisap ras si debanna, tapi la banci la lit bedana. I lebe-lebe pasti lit. E maka nina ndai, adi ogendu ndai bahanta si terakhir ayat 20. Perbahanen Dibata si ilakoken e, la lit e man bangsa-bangsa si deban. La lit. Aku ogeken, reh nina bagenda. Perbahanen si bage la ibahanna man bangsa-bangsa si deban, bangsa-bangsa si la meteh undang-undang Dibata. Pujilah Tuhan, nina. Tentu enda kari, ula ka kerkapndu kitik e, adi doni enda inganta tading seri nari nge. Sehat, kalak ah pe sehat kang, kalak ah pe mejuah-juah kang. Berbeda pasti. Orang yang dekat dengan Tuhan berbeda cara Tuhan man bana. Si jadi penekanen engkai maka pemasmur, "Pujilah Tuhan, pujilah Tuhan." Si pertama, Ia si erbanca pintu gerbangndu tetap nteguh. Ia si masu-masu kalak si ringan i bas kam. Enda bas renungenta pagi-pagi ndai, konteks pintu gerbang bangsa Israel enda simbol pertahanen, keamanan, ketenengen. Ertina kalak si ernalem man Tuhan tetap menang i bas perlindungen Tuhan. Adi ia ndai erbanca benteng e nteguh. Pintu gerbang si nteguh mereken ketenengen si lit i bas, tentu enda dirinta. Ngasup kita ngalaken kerina persoalen kegeluhen, sebab tek kita Tuhan melindungi, Tuhan si nampati, si peduaken. Ia si njagai perbalengen daerahndu maka dame, ijagaina balengna maka dame, adi bahasa Indonesia, sejahtera. Enda ikataken kami ndai maka ertina perpulungen si kelengi Tuhan, engkai maka lit megati turah perjengilen ning kami, turah la dame, erkiteken ada batas-batas yang kita lampaui. Enda ndai nina ijagaina perbalengen, adi enda baleng ndai, ijagaina gelah dame. Situhuna, adi lit sieteh batasen-batasen dirinta, ntah lit la sicampuri si la man campuren, ertina Tuhan si mengendaliken dirinta, tentu enda lit dame, pasti dame. Ibatasina dirinta, iberekenna hikmat guna kita ngkuasai dirinta. Enda ijagai Dibata perbalengen daerahndu maka dame kam, sejahtera. Si peteluken, i bas bahan khotbahta. Ia mereken kesenangen man bandu alu gandum si mejile. Enda ndai ituriken pe bas renungenta. Gandum si mejile nuriken makana Tuhan si masu-masu pendahinta si pelain-lain. Si ngarak-ngarak pendahinta kerina. Janah enda, adi sungkun kita, aku adi daerah Lobaleng, nindu kari i jah gelarna lah-lah. Ratusen hektar, e maka sanga rebuk megersing pagi ntah sangana meratah, mejile tatapen. Adi rukur kita sibegi kata gandum si mejile, mungkin pemikirenta meherga dayaken. Kepeken si maksudken i jenda la terjeng e ngenca. Ibereken Tuhan gandum si mejile, berpikir kita makana kepeken istimewa kal ulih pendahinta. Kai pe pendahinta, ulihna si mejile istimewa, janah gandum e jadi berkat man kalak si deban. Nuan pagi akapndu kita seh Pakistan, seh Jawa, kalak si manca. La kin nge luar biasa e. Enda pengarak-ngarak Tuhan, ipasu-pasuna pendahinta, ateta min banci jadi berkat ras si debanna. Bage, enda ka sada nari, ula ka kerlain pikirenndu, ndai ketua runggun kuban. Lit ka jenda bengkilangku, tereh Deleng ah misalna salakna. Pikirenna labo uga maka salak enda kai pagi banci tukur, tapi keriahen keriahen ibereken Dibata si e. Ndigan banci pan kalak ndai, ndigan banci gejapken kalak ndai si ntebu e. E maka babana ka ku jenda. E gambaran kecil. Kai pe pendahinta, kai pe pendahinta e pemere Tuhan, ipasu-pasu Tuhan, jadi berkat man kalak si deban. Si peempatken, Ia mereken perentah man doni enda. Enda temanta, payo kal. Adi aku ngatakenca koge ndube enda, bujur kal Tuhan. E maka nina pemasmur, "Pujilah Tuhan," nina. Adi ikatakenna jenda Dibata si merentah doni enda. Langa adi bagi aku enda lagi ndai merentah doni enda, enggo nggulut. Bagi kita enda lagi ndai merentah doni enda, enggo gulut. Tapi nina ikatakenna jenda, enggo Dibata si merentah doni enda, puji Tuhan. Adil, meteruk ukurna, pemaaf, labo ituri-turikenna kesalahenta, alemina kita, kai nari si kurangna. E maka bujur kal Tuhan, Kam merentah doni enda. Kam si ngarak-ngarak pendahin kami, Kam si ngarak-ngarak kegeluhenta wari ku wari. Enda penting. Bujur sikataken, rikutken temata enda. Lit sada hal nari. Ikimbangkenna salju desken kapas. Kata enda erat kaitenna ras salah sada daerah i Israel Palestina. Enda igelari Deleng Hermon. Deleng Hermon, jah lit salju. Adi bagenda Januari, la terdiheri erkiteken banci badai salju. Tapi kepeken enda nuriken makana salah sada daerah enda, i bas daerah si gersang, sumber air si utama, e me arah mencairna salju ah ndai, adi sumber ngatakenca e maler ku pemukimen, seh kari ku Sungai Jordan. Kerina si turah i je, anggur mejile perturahna. Bage me ikataken Dibata, arah perentahNa nge lau e jadi beku, beku e jadi cair, uga ia e erguna man tuhu-tuhu e, guna kegeluhen bangsa Dibata. Enda penting sigejapken kerinana kal Dibata nge enda merentah kita. Dibata nge enda si ngarak-ngarak kita. Janah enda me kata Dibata. Dibata nge si jadi pengendali hidupta. Kuasa Tuhan, ula sangsiken peran Tuhan. Ula sangsiken peran Tuhan nandangi kegeluhenta. Sebab nina bagenda perpulungen sekeliling Tuhan, kegagalan terbesar sebagai orang percaya adalah ketika kita tidak memiliki pengalaman hidup bersama Tuhan. Mengenal Tuhan tidak hanya sebatas mendapatkan berkat. Salah, la salah. Pasu-pasu, bereken berkat, bereken berkat, bereken. Tapi mengenal Tuhan dengan mengandalkan Tuhan dalam kehidupan kita, i bas kerina situasi kegeluhenta. Penutup, kegeluhenta enda nina, ntah la gia ningku kal, tapi kegeluhenta enda ibarat telur, tehndu telur, naruh. Kerina kita lit potensi kehidupen bas kita. Bas telur e lit bibit kegeluhen. Ma bage adi telur? Jadi ntah lang, jadi manuk ntah lang, e tergantung ierami. Kita nggeluhken kegeluhenta, maba kegeluhen-kegeluhenta enda, jadi manuk ntah lang, naper ntah lang, e tergantung ketika hidupta enda ilingkupi kuasa Tuhan, perentah Tuhan. Bage. Lang banci kang ia baruken. Tapi adi bulang nai, baruken pe meriah kal ukurna erkiteken balutina alu bulung-bulung tutungna. Ntabeh nina. Tapi ateta jadi kalak si erkiniteken, hidup dalam lingkupen Tuhan, e maka kegeluhen enda pe memancarken kehidupen jadi berkat erkiteken kegeluhenta enda iperintah Tuhan. Tuhan si masu-masu kita kerina, Tuhan si memberkati, Dibata si merentah kegeluhenta. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan kataNdu begiken kami, pasu-pasu kerina perpulungenNdu, pasu-pasu kami kerina anak-anakNdu. Ialoken, iertiken, idalanken kami kataNdu i bas sada gelar, AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Mari ras kita tedis, siakuken kinitekenta. Radungken kerina kalak si tek i babo doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Kesah si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i duri si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku payu persilang, mate, jenari kuburken. Rusur ku doni kematen, peteluwariken ngukiki si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia. Kinikiken, kegeluhen si rasa. Amin. Kundul kam. Mari dage seh paksana kita ngendesken persembahenta si bengketi minggu si pemena tahun 2022 enda. Tuhan si ngarak-ngarak kegeluhenta, Dibata si impar alu kebayaken si lit i bas Kristus Jesus, mereken kerina keperlunndu. Pilipi 4 ayat 19. Tupung kari kita ngendesken persembahenta, sipuji Tuhan, arah kitab Ende-enden GBKP 445. kita man Tuhan, ertoto kita. Terpuji termulia Kam, Tuhan, Dibata si sembah kami, Dibata si tetap iandalken kami tengah-tengah perdalanen kegeluhen kami, i bas kami ndalani tahun si mbaru 2022 enda. Tuhan, tek kami, Kam tetap si nampati kami. Erbage-bage kal pengarapen sura-sura kami, kawali kami guna nehkenca, pengasup kami, pasu-pasu pe kegeluhen kami, pendahin kami, arah e pe igejapken kami keleng ate Tuhan, pasu-pasu Tuhan, simpar nandangi kami kerina anak-anakNdu. I bas paksa enda, kerina perpulungenndu si hadir i bas rumah pertoton enda, tetap iberkati Tuhan, erbage ntah pe kendala, tantangen si menghambat kami banci reh ku rumah pertoton enda. Tapi alu ketetapen ukur, arah pendahin Kesah Si Badia, tetap iberekenna dirina guna hadir i bas rumah pertoton enda. Ipasu-pasu Tuhan kerina, iberkati Tuhan, kalak si setia dingen tutus tetap erpengendes man Tuhan. Kerina anak-anak Tuhan, perpulungen si kebaktin i tengah-tengah jabu pe, endesken kami ku bas keleng ate Tuhan saja, pasu-pasuNdu, Bapa. I tengah-tengah jabu kami pe inget kami, Tuhan. Isembah kami, Tuhan. Ipuji kami, Tuhan. Kerina anak-anakNdu si ngelakoken kebaktin i tengah-tengah jabu, ipasu-pasu Dibata. Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, bas paksa enda ertoto kami. I bas kami ngelakoken ibadah kami, endesken kami sada bagin persembahen kami. Pasu-pasuNdu, Bapa, banci pe igejapken kami keleng ateNdu arah ngasupna kami mere, gerejaNdu pe banci makekenca alu mehuli. Pasu-pasu kerina anak-anakNdu si muat bagin. Janah pasu-pasu pe kerina kegeluhen kami rikut ras pendahin kami. Secara khusus bereken man kami kesehaten, bereken man kami kejuah-juahen. Ntah lit perpulungenNdu si sakit i bas paksa enda, mekuah ateNdu Bapa, jamah daging kulana, sampati ia, maka ertambah-tambah min kesehatenna, ertambah-tambah kengasupenna, guna banci tetap mpermuliaken Tuhan, bage pe ndahiken dahinna alu mehuli. Secara khusus ertoto kami nandangi orang tua kami, orang tua emeritus Nande Pina, ntah pe Biring Pina, si bas wari si pepagi ilakoken operasi nandangi orang tua kami enda. Mekuah ateNdu Bapa, enggo lanjut usia orang tua kami enda. Sampati ia, pakeken kerina dokter, perawat, bage pe keluarga si ngarak-ngarak orang tua kami enda. Gelah i bas ia enggo lanjut usiana pe malem kal atena, igejapkenna keleng ate Tuhan si nampati si ngarak-ngarak ia. Proses operasi orang tua kekelengen kami, iendesken kami bas tan keleng ate Tuhan, erkuasa Kam Bapa. I bas paksa enda ertoto kami, nandangi kerina serayan Tuhan pertua diaken Emeritus Nora Naras, si tetap setia guna banci ngelai Kam, si tetap setia nggejapken erbage-bage pemere Tuhan nandangi kami. Pasu-pasu kerina serayanNdu. Tetap kami ngasup mereken si terbaik i bas tahun 2022 enda. Arah kami semakin mereken si mehulina, talenta kami, guna pelayanen, guna kiniulin dahin-dahin gerejaNdu. Pasu-pasu kerina serayanNdu, berekenNdu kesehaten. Keluarga pendahin, anak-anak tengah-tengah jabu, iberkati Tuhan. Si muat bagin i bas ibadah enda, perangkat-perangkat ibadah, operator tim IT, pemusik, song leader, kolektan, liturgis, si ngalo-ngalo perpulungen, kerinana enda Tuhan iberkatiNdu. I bas minggu pertama tahun enda, ibereken kami diri kami guna mpermuliaken Kam, janah sada tekad, tetap ibereken kami diri kami guna kemulian gelar Tuhan. Endesken kami pengarapen, endesken kami kegeluhen kami, endesken kami jabu kami bage pe pengarapen-pengarapen kami kerinana. I bas sada gelar AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Guna nutup ibadahta, tedis kita sisehken perpadanenta man Dibata, sipediateken liturgita, kiniulin tinepa Dibata i sekelewetta, e me tanda kehadiren Dibata i bas doni enda. Erpadan Aku, Tuhan, tetap Aku jaga kiniulin tinepaNdu, sebab Kehadiren gereja e me tanda kehadiren Dibata i tengah-tengah doni enda. Kita, tah pe kam itepa tudu ras tempas Dibata. Kam e me tanda kehadiren Dibata i bas doni enda. Erpadan aku, Tuhan, tetap kujaga rupandu i bas rupangku, pusuhndu i bas pusuhku, gelah idah doni enda maka Kam engkelengi doni enda, erkeleng-kelengken diringku. Sipeteguhi perpadanenta, mari sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden nomor 212. Ertoto kita bagi si niajari Tuhan Jesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kerajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola ibaba Kam kami ku bas percoban, tapi olangilah kami ro si ilat nari, sebab Kam si mana kerajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Laweslah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari, cidahkenlah persadanndu i bas Kristus. Aloken pasu-pasu idur Dibata. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si setudu ras peratenNa. Janah Dibata la erdahin i bas kam, arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Selamat wari Minggu, Tuhan si masu-masu kita kerina.